Na początek wchodzimy w link podany w opisie i pobieramy jego zawartość. Kiedy nasze niezbędne materiały są już gotowe, odpalamy Fabric Installer, wybieramy wersję 1.16.4 i instalujemy. Teraz wciskając klawiszem Windows plus R, wpisujemy %%, wchodzimy kolejno do folderu .minecraft, mods, gdzie przeciągamy nasze pozostałe pliki. Po wrzuceniu naszego pliku uruchamiamy launcher i wybieramy wersję Fabric Loader 1.16.4. Jak widać, wszystko działa. Daytime,